Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di Arafi Official. Pada video kali ini, saya akan membahas salah satu produk terbaik dan terunik dari HNI. Apakah itu? Ini dia, minyak herba sinergi, MHS, atau minyak but-but, atau kami biasa menyebutnya minyak ajaib. Wow, kenapa ajaib? Apa saja manfaatnya? 1. Dibalur atau oles untuk berbagai luka dan demam, bahkan stroke, serta patah tulang. 2. Ditetes untuk sakit mata atau telinga. 3. Diminum untuk sakit perut dan batuk. 4. Sebagai masker wajah untuk penghilang jerawat dan masalah kulit lainnya. Dan masih banyak lagi kegunaan lain dari MHS. Hold on. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're wrong. Remember that I told you I found my way back home. Nah, itulah sedikit pembahasan dari produk kita ya sahabat. Cukup sedia MHS di rumah, insya Allah bisa atasi segala macam keluhan. Aman untuk semua usia, dari mulai bayi hingga lansia. Produk di HNI memang oke. Untuk info lebih lanjut, sahabat bisa hubungi agen HNI terdekat atau Arafi Halal Mart. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.